Ang imang thani baba bai ba mahade bai sapaijago. Je Hindu dharma khainai je nungko Christian khainai bongno bo sari hinai. Gaban bagang media rong nuhuni masaka. Tamkhe je Hindu dharma khainai rok bong nang sabo 3 din mombati 5টা dukati 5টা saring 7টা somni bagoi ang kobogo jar jar mwtaino khulumui sokdi. Je jar Christian tongnai rok sini tirpara je Christian tongnai rok jar jar girjao norok sara 7টাও nongni subrai Jisuno sini Jisuno suridi sini desni bagoi sini diben murisni bagoi. Tautai buksong khoroksa chini baba hingjaknai mwtai puji tongnai. Om parang hingke tam parang hamu Kandra parao khoroksa baba bai sajakmani imango chini Dara David Mura sing bagui bo tai chini lukurokni bagui bo omonge jeng tini baba banya jeng kok saini legeranai hingke faidi baba bachajak yangono hingke jeng baba no puilano khulumo baba no. Tai sini media rong no bo belai belai ke dipor kaham tai hamjamu haksama ruo tai je tipra sarok sini bukung bara rok joto no khulumo toma okra toma sarai joto bai kumui joto no rome ang khagoi khumani no lamsogo tamo ngake ano imang thani 3 din sapaike ani baba Mahadev obo soyong no saipake ang saya hani tongmailia masaka ang tini ani kongno narak di joto no sini bukung bara rok saringni 7টা somoyo je Hindu saringni 7টা somoyo mombati 5টা dukati 5টা khai jar jar mwtaino surdi sini dofano phokdi tai sini sar dibe murisino je thaingjak bono subaso khaidi tai bin bagoi surdi ortai kaisa kok sini tiparsa je Christian bongno bang koyo borno bo sai kalango saringni sara 7টা somoyo joto girja jar jar girjao sara 7টা somoyo norok surdi sini desni bagoi sini diben murisni bagoi sini edisini bagoi nebo sai kalango abo norok jotono surdi jodi anino kok samani no mokai kheke norok bas or tai thaisa kok sini edisini emla rok 13 jon emla rok bongno bang koino musungo tai khulmungya paro tai selro je diben murising sogya sak jar jar gram baisi elakar joto elakarono ore ekaro norok misil khaidi tai David Mura sing bagui support khaijak maida. David Mura sing bagui support khaidi andolon ta thakdi sini David Mura sing sogya sak Je amke bo jaga andolon khaijaknai na para dan mane para bo khaimano jar jar elka bo khaimano city bo khaimano edc elkar bo khaimano joto jagan khaima nini general ungtho nini edc area ungtho nini para bazar joto jagano khainani ungtho mane ang ma kobogo among ke chini borokno himna saiklang sutnan bagui onyo bosno borok mano support khai tong tabo obono support je jara khainam sonai khaimano o khulumnani surinani ba leri khainani ba andolon khainani joto borono khaimano je bwkhao tongnai bono khaimano ortai kaisa kok chini sa diban murising dibi khiring no nang mung khojak tengo tani kapalini yakung tolang kholomo tam khan nang kaisa kok kasana musungo ani baba ne tui nung je himsak himui thani himang no lama kasaro nini chini tirprani mukhyamantri no saimano phasidi kipildi nong no risinai abo bai nung ta pherokdi nung soi thani diliwo thangi nung kagos soi rui phuno gesa ponchonon nung ta kipiledi obo sai kalango ano sob saiklang obo ano baba sai kalango bono baike sapotar khaiji hinai abono sara Bharat sara Triprani borok sini bukung bara rok jotono sapotar khaidi obo rajnitiya obongkha sini tiprasa ekotse jeng rajniti khai
जों কোনো ফায়দা গরৈ পয়লা জাতি তারপরে পাতি Tiprasa rongni je tabuk bo Baba Mahadev bai emango sajangmani obo kubui ni bo tabuk khoroksa puji tongnai baba no puji tongnai bo makina emango sajangmani 3 din lagatar sajangmani tinini 7ta somoyo dupkati koita পাঁচটা dupkati 5ta মোমবাতি পাঁচ mumbati 5ta khaye janja nokhlawo na জানি নকলাও janja nokhlawo je যার যার মাথায় janja matani na jar matanya je nung matanya nung khulna mu songmani nung amana da khulum tong babana da khulum ta nung baksa ba nokol lokhi khulum ya da ba baksa madara no khulum ya da ba baksa mati person no khulum ya da ba baksa radha kishno khulum da e abano pasta mumba the kai dukati pasta kai jar matanya surdi khulum di abaita amahikeno mini bisingti sai tongo bo khoroksa matai puji tongnai chini takuk ni bung tongo chini takuk Sombodo Berma para hingke abo Kandra khumlong wegan no bisi chalia Kandra wono bo tini emango 3 din lagatar babe sadak tongo chini takuk chini Tiprasad chini sar David Mura Singh ni mono hamari khlainani bagui bo mutai bai ponjo saklajaka chini Tiprasao yok sana da mangkha mana bagui da amaki sajakana Tiprasani imangno mukhang srama bagui da amaki tini 3 din lagatar Baba Mahadev bai sajana klaikya amakeno Tiprasa rongni bisingtinyo ta chini Baba Matai puji nan bisingtinyo mono tini saklaikya tai lukorok je mini sama hakeno norok bo palon khaji tai amakeno chin sar David Mura Singh chindara David Mura Singh namakan coba sori tongdi amakena thinang jati nai tongdi joto takuk tai buhu tona ani bisingtinyo norokno phunuk tongnai mampli ke soyasak nai tongdi thinang jati mampli no hambai ani azatinyo kok pakya anu saya tongke anu nakar khaidi khulum ka